Korinte khatna a lian 4. Tua ahih ciangin mite in kote Khrist nasemte le Pasian thusim a kemte bangin hong ngaihsun ding uh ahi hi. Kep ding a kipiakna mite a muanhuai pelmawh ding uh kisam hi. Note na hi uh a, leitung thukhen zum khatpeuh ahi zongin kei tungah thu nong khen uh hangin phamawh ka sa kei hi. A taktakin kei le kei nangawn thu ka kikhen kei hi. Kisuantakna ka nei kei hi. Ahi hangin tua in kei mawhpeng hong suaksak tuan lo hi. Kei tunga thukhenpa Topa ahi hi. Tua ahih ciangin a kisehsa hun a tun matengin bangmah thu na khen kei un. Topa hong pai ding ngak un. Amah in khuamial sunga kiselsimte khuavakah pusuahkhia dinga, mihing lungtang tupnate a pholakkhia ding hi. Tua hun ciangin mikim in Pasian tung pan phatna a ngah ciat ding uh hi. Sanggamte aw, tu-in no phattuam nadingin a kigelhsa khengin pai kei in, cih thu a khiatna kote panin na sin theih zawk nadingun hih thute kei mahmah le Apollos tungah ka bulh hi. Tua hi-a mi khat sangin midang khat na kisaktheihpih zaw kei ding uh hi. A hang in, kua in note midang khatpeuh tawh a kibang loin hong bawl ahi hiam? Na ngah loh uh bang nei na hi uh hiam? A ngah na hih uh leh bang hangin a ngah lo bang kekin kisa thei na hi uh hiam? Na deih khempeuh uh na nei khin uh hi. A hau khin na hi uh hi. Kote tawh loin kumpi na suak khin uh hi. Note tawh kumpi ka suahkhawm theih nadingin kumpi suak takpi le uh cin ka ut mahmah hi. Pasian in ko sawltakpite kidemna muna mihonpite meizoma thah dinga kimawhpaihsa mite tawh kibanga hong koih tawh kibang ka sa hi. Kote khuavaknuai buppi-a om vansawltakte le mihingte etnop lelin hong kinei hi. Khrist adingin kote a hai ka hi uh a, ahi hangin note Khrist sungah na pil mahmah uh hi. Kote ka thanem uh a, note na thakhauh uh hi. Note hong kipahtawi a, kote hong kisimmawh hi. Tuhun laitak mahmahin ka gil uh kialin ka dang uh taak a, puansiapi silhin mi ngongtatna ka thuak uh a, inn loin ka om uh hi. Ka khut uh tawh nakpi-in na ka sem uh hi. Hong kihamsiat ciangin thupha ka pia uh hi. Hong kibawlsiat ciangin ka thuak kekai uh hi. Hong kigensiat ciangin kamkhumin ka thuk uh hi. Tuhun mahmah ciang dong leitung deih loh leitang tunga nin pathem bang ka suak uh hi. Hih lai note maizumsak nadinga ka gelh hi loin, ka it ka tate banga kong vauhilhna hizaw hi. Khrist sungah hong kem 10000 bang na nei zawzen uh zongin pa tampi na nei kei uh hi. A hangin lungdamna thu tungtawnin Khrist Jesu sungah note pa ka suak hi. Tua ahih manin note in kei nong etteh ding uh kong thum hi. Hih thu hangin Topa sungah a muanhuai ka it ka tapa Timote no kiangah kong sawl hi. Amah in mun khempeuh a pawlpi khempeuh ah ka thuhilh tawh kituak a, Khrist Jesu sunga ka nuntak zia note hong phawksak ding hi. Note kiangah kei hong pai nawn lo ding bangin note pawlkhat na ki-uangsak uh hi. Ahi hangin Topa in hong awi leh no kiangah kong pai baih ding a, tua ciangin hih a ki-uangsak mite kampau zia bek hi lo, bang vangliatna nei uh hiam cih ka mukhia ding hi. A hangin Pasian gam pen genzawh thu hi loin vangliatna hizaw hi. Note kiangah satna ciang tawh hong pai ding ka hi hiam? Itna le lungnemna tawh hong paizaw ding ka hi hiam? Bang teelzaw na hi uh hiam?